Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 18 tarík Novembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor ehón ehón duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, giyói de háilla Bangladecót 5 tarík Ogost 2024 or din Bangladecót tin tharon takriban 15 bosóror uore hókumot goijjé de Awami Lig hókumotore decóitta de iskulla fuain ókkol niyoliyaré félai di baade raza accíl de Cék Hasinare razattu félai di ekkuare Indiyar mazé zaiyaré asylum loiyé ar Indiyat ehóno asé. Yar baade lotiyaré Bangladecót uggúa interim government aiccé, zibáre leave goijjé Bangladecór Professor Doctor Muhammad Yunuse. Yar baade lotiyaré kanuni tor uore bic dhoilla kuthor mazé mamela ókkol soli aiyér. Takriban gota háilla 17 taríkor din házoinnar thaimor mazé kuthottu faisala niyalai diyé. 17 tarík din ibá hás gorí duniyailla de ar Bangladecólla bóliyaré uggúa yad raké de tariki din boinné, ze faisalar mazé Bangladecór raza Cék Hasinare fáñcir hókum funaiyé fúañti zibá Home Minister accíl Asaduzzaman Khan íbareyó. Yar baade kuthottu faisala yián funai mottor duniyai bórot ek lombóror breaking news boinné. Duniyair international media ar fottí decór mazé ehón foijjonto e hóbor yián solat roiyé. Hóbor yiánor fisóttu kuthor mazé lagatar 1 góntattu 2 gónta foijjonto fúnani soillé, fúnani soli lasottu jose faisala diyé de Cék Hasinalla fáñcir hókum, yar baade Asaduzzaman Khan Kamalolla fáñcir hókum, arekzon zibá sorkari gowá boinné Abdullah Al Mamun, híbare 5 bosór ziyól hísafe mutayin goijjé. Hé honor bútore zibá kuthor hóol accíl beggúlune tali mari uiththé, matlab beggúlune yiánore saá de híyan, híyantu sóbut óiye. Yar baade Dhaka Universityr mazé kúci manaiyé ar duniyai bóror mazé breaking news boni baade bic dhoilla ar kuthor sairó dhahóttu fulic mutayin goijjíl. Takriban 84 zonottu foijjonto zinda gowá loiyé, gowá loiyé de hín ze din 5 tarík Ogost 2024 or agottú decóitta ókkolore, student ókkolore guli maribólla Cék Hasinaye order diyíl de híyanore final faisala loiyaré, yar age ziín ziín óil iínore fañssán mamela loiyaré mutayin goijjé. Héçe bútore ekkánot fáñcir hókum, arekkánor mazé murder case, arekkánor mazé arek dhilla, héndilla héndilla fañssán mamela loi ek sáñte fáñcir hókum funai diyé de yián. Ar yián Bangladecólla foóila bar uggúa razar uore eto boro sáza, eto boro kosúri goijjé de híyanor insaniyotor hélaf endilla sáza mujurim boinné de híyan yar age no hoiyé. Yar baade ehón Bangladecór 15 bosóror Awami Lig hókumotor torki ziín asé iín duniyair mazé top wanor mazé óileyo, zeéñtte íbarore sáza mutayin óiye, yárore moddima soillé, ar ziyán Bangladecór mazé hókumot íba giyé goi, yar baade lotiyaré maincóttu ziín hákikot asé iínor uore guccá gorí, honó uggúa maincé Bangladecór yián opposite no goré hoiyareyó duniyair top newsor mazé leikké. Matlab, íbaye edún torki goijjé, edún kamiyab goijjé, íbare etó sáza diya no zok hén hoiyaré opposite honikké no goré hoi hóbor ókkolor mazé lekédde asé. Ar ehón Cék Hasinar torfóttu yián ettorfiya gair kanuni goijjé, ar ehónor zibá interim government asé, monmani goríyaré goijjé de hén hoiyó opposite gorédde asé. Lasottu zaiyaré hondilla hálot ó yián Allah behétor zane. Ehón lotiyaré bicí boro ekkán perecani ar dhoóñr hóbor ó, ar dhahóttu hodún maincólla beci issá, 90% maincólla kúcir hóbor ó hísafe duniyair mazé soledde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, gota háilla 17 taríkor din Bangladecór rajdán Dhakar mazé Ruáingar mutallek mustokil uggúa mitin óiye. Mitin íba óiye de Bangladecór policy maker ókkol ar expert ókkolor dormiyanor mazé. Héçe bútore Ruáingar torfóttu muhajiri Ruáinga kemor mazé takriban 1 miliyonor uore Ruáinga bái boinaindor nizor zindigir ar Arkanor hókkor azadir nomaindigi gorédde organization party UCR, matlab United Council of Rohingya, híbar nomainda loiyaré sair zon mustakil zimmadar membor ókkol mitin ibár mazé mojud accíl. Foóila ek lombor or mazé Maulana Soiyedullah, dui lombor or mazé Mistor Kimong, tin lombor or mazé Mistor Suaib, sair lombor or mazé Mistor Jahangir Alom. Mitin ibár mein moksód óiye dé, muúntu aibó dé Februarir mazé Bangladecór mazé elekcon óibo, uggúa permanent olla bóliyaré goborment aibó, zibár hátor mazé 5 bosór pawar tákibo. Ehón zibá interim goborment asé, ibá zai bogói dé híanolla bóliyaré muúntu aibó dé goborment híbaré Rohingyar mutallek uggúa especial policy ar uggúa road map toiyar gorí banaiyaré háte háte gosái dibolla. Héndilla uggúa toiyari gorédde policy maker ókkole íbar mazé Rohingyar hotá Rohingyaye hoibólla bóliyaré Rohingyar mutallek Bangladecór mazé mustakil zimma asé dé triple RC r chairman janab Mistor Mizanur Rahman híbar toiyari loi ar híbar kucíc loiyaré lagatar 3 haftar bútore tinnúa dhoóñr dhoóñr mitin boithók ókkol óiye, uggúa Koksbazarot, duwá Dhakar mazé. Goto 9 taríkor mazé Dhakar mazé yó especial uggúa baár decór takriban European óti endilla Australiar aró dhoóñr dhoóñr dec ókkolor nomainda ókkol accíl. Héñtte yó mitin híbar moksód yían accíl dé. Yárfore goto 2 din age Koksbazaror mazé mustakil mitin accíl. Goto hailla Koksbazarottú amottú final decision zibá Dhakar mazé aiyaré mitin óiye íbar mazé. Kula hale beggúlunor moksód óiye dé bicí dhoilla expert ókkol loiyaré ar bicí decór nomainda ókkol loi ar Bangladecór general óti ar policy maker óti party ókkolor sordar ókkol óti beggún loiyaré uggúa mustakil mocuwara gorédde keéngorí aibó dé hókumot baade Rohingyalla bóliyaré mustakil ekkán faisala niyoli aiyé. Faisala híyanor mazé Rohingya ókkolor woton wapesi óti Rohingya ókkolor tamam mamala hál ói zagói dé héndilla hál talac goríbolla bóliyaré. Tini mitinor moksód ekkán, manúic tofka tofka alok alok. Mogor yíanor uore Rohingyar torfóttu nomaindigi goijjé dé UCR or torfóttu ekkán bicí taarife kabil, ziín hás gorí Bangladecór goborment óti ar organization ókkole ar ziín baár decór nomainda ókkol asé, ítara óti ar hás gorí triple RC r torfóttu yó yíanoré becá bicí cúkuriya ada goijjé. Rohingya ókkol ehón foijjonto nizor hókolla dhothi asé dé yíanot, ar Rohingya ókkolottu dec no tákileyó hímmot bicí asé dé híyan, ar Rohingya ókkol honó tobkar mazé cóñço noó, ar fottí tobkar mazé uggúa sáistagiri elómdar buzé dé manúic dé híyanoré yó fúañti sóbut goijjé bóliyaré yó local report zana giyé. Yíanor mazé hás gorí Rohingya community somajor mazé yó muktalif kisimor ektelaf táile afosor mazé ehón zorurotor uore ziín ham asé, iínor mazé ittifak ittehad ói no faillé yó, mogor ektelaf no gorí, ducmoni no gorí, háñsoron no gorí, aré zodi aré endilla zadde óile ham gorí ókkolottu yó ham goríbolla mouka óibo, ar ham gorí kamiyabit foóñsi e zalem Mok Borma ducmonoré háraiyaré hókkoré galeb goríbolla, bateloré mitháibolla bóliyaré ekkán zoriya óibo. Hétolla duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boináin, ehón háñsorotor wokto noó, ducmonir wokto noó, beétor no lagilé yó, cehera saitó mone no hoilé yó, mogor ham gorédde híyan e nizor koumolla Arkanor azadilla óiye dé óile nizottú gom no lagilé yó, ekkiní gorí Allar waste sobor gorí, boddac goríyaré zodi mouka doódde óile, báiyain híine mehénnot goríyaré joldittú joldi ehón ehón ziyán mouka óiye, Allar torfóttu ekkán niyamot aiccé, Rohingya koumor mustakbel age dahá zar zendilla Arkanot moidanot óti ar duniyar international levelot óti ar Bangladecór gobormente, pablike ar boro boro expert ókkole, general ókkole báfedde yían ekkán bicí boro mouka. Hétolla hás gorí duadur hamor mazé honó ottór mazé monzil lot no fa. Hétolla duadui no goríyaré aste aste Rohingya koumottú sobse ehón beci zorurot óiye dé zaga zaga siyasi, politically ar lobby gorá hár zagar mazé Rohingya moujud tákiyaré nizor nizor fáisala ar zone loi no fare fán, ar lodde óileyo yíanor mazé Rohingya moujud táke fán, zendilla gelde hók macloti óiye dé, onora beggúlone dekór. Hás gorí UN Assembly lóti ar Cox's Bazaror 24 tarikor conference lóti ar ehón foijjonto muúmikká aró ziín endilla meeting ókkol, boithók ókkol óibo de asé, iínor mazé yó Ruáingga ókkol moujud táki faribólla ze honó zagattú, hás gorí Bangladecór nomainda komithittú, ar nomainda komithi ibá Bangladece saiyaré endilla gorí uggúa mozbut organization banai diyé, zibár fisóttu endilla boro boro nozoriya sóuc ókkol asé. Onorá pablike hás gorí Ruáingga bái boinainde mouka do, ekkán ekkán beggúlun, incáalla biiznilla, behétorottú behétor tarikor mazé foóilabar Ruáingga koumor azadilla hókolla bóliyaré niyoli aibó. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla yó Bormar military council hókumote Aikkafottú uçíyaré Cópiriu elakar mazé bombari goijjé bicí zaga ókkolor mazé, ze zaga ókkolot bombari goijjé, goto hailla háñzoinna 4 bazer de tunor mazé cúru goríyaré hoyek zagar mazé lagatar bombari ókkol goijjé. Héçe bútore 500 pon asé de héndilla bom ókkol maijjé de asé. Ar goto 12 tarikor lótiyaré lagatar Cópiriu elakat aró Punajo elakar mazé hámla ókkol gorát asé de iín beggúlunoré milai loi sairgán elaka farar mazé 60 foijjonto bom maijjé. Yárbaade duijjar thaimor mazé drone loi arekbar arekkán eskulor mazé yó endilla bom ókkol félaiyé de asé. Yárbaade Mog ókkol moijjé duk faiyé de híin baade cóor ókkolo moijjé de duk faiyé de asé. Ar ehón foijjonto Bormar hálot hotúnot hondilla ó honikké hoi no fare. Military council hókumotor torfóttu yó bicí dhoilla policy ókkol gorédde asé, héçe bútore noiya military ókkol banar, ar ze military ókkoloré banar híinolla bicí dhoilla sóholot ókkol rakér, ar ziín ehón alluwon gorédde bagir dhái ókkol asé, ítaralla yó. Hétolla ehónor wokto ibár mazé fottí tobkar Ruáingga bái boinain beggúlunottú buzí buzí nozor rakónnan bicí zorurot óiye. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.